والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевеара цхьа Ӏаьрбо. Пайхамарца ийман диллина, цуьнца хӀижрат деш, Мадинате дӀавахара иза, пайхамарна байӀат дина. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьанна гӀазоте уьш бахана, цига толам баьккхина, яьккхина йолу хӀонс цу гӀазотехь дакъа лаьцначарна юкъахь дӀасайоькъучу хенахь, хӀара кхуза асхьабашна юкъахь вацара, пайхамар цунна догӀуш долу дакъа юьстах а даьккхина, дӀадахьийтира. ТӀаккха и шена схьакхаьчча, иза а эцна, пайхамар волчу веара Ӏаьрбо. Цкъа шена и дохьуш веанчуьнга хаьттира цо, хӀара хӀун ду аьлла. Иштта вай гӀазотехь яьккхинчу хӀонсах элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна дина дакъа ду хӀара аьлча, иза а эцна, элчанна тӀе а веана, цо элира элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхунна тӀехь дина ма дац ас хьуна байӀат аьлла. Шена и еана йолу хӀонсах йолу хӀума элчане дӀа а кховдийна, хӀокхунна дуьхьа дина дацара ас байӀат. ХӀокхунна дуьхьа веана вацара со хьуна тӀаьхьахӀоьттина хӀижрат деш дӀа. ХӀокхунна дуьхьа диллина дацара ас ийман. ХӀокхунна дуьхьа веана вацара терхи, хӀокхунна дуьхьа веана вацара маьждиги, рузбана, Къуръан Ӏамо, дарси, иштта дӀадеха. ХӀокхунна дуьхьа ма дацара иза. ХӀокхунна дуьхьа дацара тахӀаджуд, хӀокхунна дуьхьа дацара Къуръан дешар, азкараш, иштта дӀадеха. ТӀаккха элчано, а хӀун дара тӀаккха, хӀун эшара хьуна аьлла, шега хаттар дича, цо жоп делира, шен лаг тӀе пӀелг хьажийна, хӀокху метте чу чӀу кхетта, Делан некъахь кхалха а кхелхина, ялсамани чу ваха дина дара ша хьуна байӀат. И дара шена оьшуш дерг, кхин хӀума дацара шена. ТӀаккха элча кхийтира цуьнан хьолах. Элчано элира: «إن تصدق الله يصدقك». Хьо нагахь АллахӀаца бакълуьйш валахь, АллахӀ хьоьца бакъ хир ву хьуна. ХӀинца и къамел хьан даггара ду дац, иза хьуна АллахӀана юкъахь ду, нагахь баккъалла хьо бакълуьйш вуй цу АллахӀаца, баккъалла АллахӀера хьуна оьшуш дерг иза дуй, АллахӀа хьайн кхочушдийр ду хьуна, бохура элчано цуьнга. Хьуна баккъалла хьан Ӏалашо и юй, цу Ӏалашоне АллахӀ хьо кхачор ву хьуна, са ма гатде ахь. Цул тӀаьхьа латта гӀазоте дӀахӀиттина, гӀазот дӀадирзина, декъий дехьа-сехьа догӀучу хенахь, айбина валийра и стаг элчанна тӀе. Цо пӀелг хьажийначу чу кхетта чӀу болуш. Цунах бӀаьрг ма кхеттинехь, элчано хаьттира: «أهو هو؟» аьлла. «И вуй иза?» аьлла. «ХӀара вуй хӀинца хьалха хӀокху чӀу кхетта вала лаьа шена баьхнарг, хӀара вуй иза?» аьлла. «Ву», аьлла жоп делира цуьнга. ТӀаккха элчано кечвина, дӀавоьллина, и каш чу вуьллуш, доӀа дира цуьнан: «Я АллахӀ, хӀара хьан лай хӀижрат деш хьан новкъахь, хӀижрат деш схьавеанера хӀара, цул тӀаьхьа хьан некъахь гӀазотехь араваьлла, шахӀид хилла кхунах, я АллахӀ, ас дерригенна а со теш ву хьуна». Теш хӀоттар. Элчано тоьшалла дира цуьнан: «Ас дерригенна а со теш ву хьуна, я АллахӀ, кхин цул лакхара теш хӀотта стаг вацара. Ша теш ву хьуна, ас дерригенна а», аьлла. Иштта ду, ахь лоцуш болчу муьлхха некъахь хьан Ӏалашо хӀун ю? Ӏалашо хӀун ю, хьан оьшуш дерг хӀун ду хьуна? Муьлхха ахь лаьцна болчу некъахь хьуна оьшуш дерг хӀун ду? Ӏалашо хӀун ю хьан? Цхьа Ӏалашо йоцуш, Хьо цу новкъа ваьллехь, тӀаккха новкъахь вовр ву хьо. Новкъахь эца беза пайда оьцур бац ахь. Ӏалашоне кхочур вац хьо, муха эр ду хьан Ӏалашо хилла ца хилча тӀаккха, хьан Ӏалашо ца хилча, хьан Ӏалашо яцахь. Цундела ахь лоцуш болчу некъахь хьан Ӏалашо ю хила езаш ерг. Муьлхха Далла тӀе боьдуш, вуьшта дийцича, дуьненан новкъахь дара иза дам, делахь вай цу агӀор доьлхуш дац. Далла тӀе боьду некъ буьйцу вай. И Далла тӀе боьду некъахь, хьан муьлхха цу Далла тӀе ахь бечу некъахь Ӏалашо хӀун ю хьан ахь дечу хӀумангахь? Маж охьахецна ахь, Ӏалашо хӀун ю хьан? ХӀун ду хьуна оьшуш дерг? Хьиджаб тӀедоьгӀна ахь, Ӏалашо хӀун ю хьан? ХӀун ду хьуна оьшуш дерг? Терхи веана хьо, хӀун оьшу хьуна? Рузбане вогӀу хьо, хӀун оьшу хьуна? Мархи батта чу вогӀуш, хӀун оьшуш веана хьо мархи батта чу? ХӀара ду хӀинца вайна хӀокху сохьта коьртаниг. КхидӀа дех ду уьш, амма кхидӀа хьайн ойланашкахь хьо вуьту вай. Амма вайн коьрта Ӏалашо хӀинца мархи бутт ду. Мархи бутт чу муьлхачу Ӏалашонца веана хьо? Цхьа Ӏалашо йоцуш хьо веанехь, тӀаккха хьо Ӏалашо хила ца хилча, Ӏалашоне кхача а ца кхочу. Цхьа Ӏалашо хьан ялахь, хӀун Ӏалашо ю хьан? И хьан муьлхха Ӏалашо хьан хиларх, и Ӏалашо хьан бакъ Ӏалашо ялахь, АллахӀа хьан и кхочуш йийр ю хьуна, шек ма вала хьо. ХӀун ду хьуна мархи баттаха оьшуш дерг? Муьлха нийятца веана хьо мархи батта чу? Муьлха нийятца эцна ахь мархи бутт тӀе? ХӀун оьшу хьуна АллахӀера? Я декъа кхобуш ма-хиллара хӀора шарахь а, Ӏадате дирзина, марханаш кхобуш нисвелла хьо кху батта юкъахь, дийна болчарна юкъахь хиларна? Я цхьа Ӏалашо йолуш веана хьо кху чу? Ӏалашо йоцуш веанехь, вовшаш ву хьо. Я эрна хьоьгара бовш бу мархи бутт. Ӏалашо ю хьан хила езаш ерг билгалъяьккхина, цӀена цхьаъ, хӀара Ӏалашо ю сан. ХӀара ду суна Делера оьшуш дерг аьлла. Терхьашка веана хьо, тахӀажжудехь лаьтта хьо, Къуръан доьшу ахь, азкараш до ахь, сагӀанаш доху ахь, мархи бутт кхобуш ву хьо, хӀокху мархи батта чу веана хьо, аса дерриге а иштта кхидолу а хьайн Ӏибадаташца. Билгалъяьккхиний ахь хьайн Ӏалашо, хьайна Делера оьшург хӀун ду? Хаа хаьий хьуна иза? ХӀун оьшу хьуна Делера? Билгалъяьккхина Ӏалашо юй хьан? Делера гечдар оьшу хьуна? ЖоьжахӀатенах хьалхавалар оьшу хьуна? Ялсамани чу вахар оьшу хьуна? Дела реза хилар оьшу хьуна? Дела къинтӀера валар оьшу хьуна? ХӀун оьшу хьуна? Я и дерриге дан дац хьан тептар тӀехь? Хьуна ма мотталахь Ӏалашо, Ӏалашо хӀун ю марха кхабарх? Ялсамани чу ваха яц? Яц. Яц, и хьуна моьттуш дерг ду, и хьуна ца довзарна тӀера хьуна моьттуш дерг ду иза. Ахь марха кхабар бохург дац, хьо ялсамани чу ваха Ӏалашо ю хьан бохург дац иза. Ахь ламаз дарх а, хьо ялсамани чу ваха Ӏалашо йолуш ахь деш ду бохург а дац иза. Хьуна и дерриге ца девзина дела, хьо иштта моьттуш Ӏехалуш, дӀавоьду-м хир ву цу новкъа, амма и хьан Ӏалашо йолуш, и Ӏалашо хьан бакъ йолуш, цу Ӏалашоне тӀаккха Дала хьо кхачор а волуш ду бохург дац и дерриге ахь и дарх. Масална аьлча, ламазехь, рукуӀехь, сужудехь муха олу ахь? Дела хьахаво-кх вай массара а. ХӀун олу ахь цигахь? Я муха олу ахь олуш дерг? سبحان ربي، سبحان ربي، سبحان ربي، سبحان ربي. Иштта олу вай? Бохург ду хаьий хьуна? Ӏалашо йолуш олуш дац иза. Иштта Ӏадате дирзина олуш ду иза. Матте марзделла ду иза, маттана Ӏемма иза. Гиний хьуна дуккхачарна муха хуьлу, ахь эттахьаг деша аьлча, эттахьаг деша ца луш. Хенан воккхачуьнга а цхьаьна деша ца ло-кх эттахьаг. А хьуна хаьа билггал цуьнан эттахьаг хаьий, эттахьаг ца хууш вац, билггал эттахьаг хаьа цуьнан. А ламазехь хӀунда деша ло цуьнга, хӀокхахь хӀунда ца деша? Цо Ӏалашо йолуш доьшуш дац иза. Иштта дагахь хаьа цуьнан иза, матте марзделларг ду цо Ӏадате дирзина лелош. Амма цхьа Ӏалашо йолуш доьшуш дац цо и аттахьаг, и бисмал, и цо рукуӀехь, сужудехь олург а. Цу рукуӀ-сужудехь олург шен доккха маьӀна долуш, хӀунда рукуӀехь «سبحان ربي العظيم», а сужудехь «سبحان ربي الأعلى», хӀунда? Я нийса бӀостанехьа хӀунда ца олу и шиъ, я цхьа кхидерг хӀунда ца олу цигахь? Шен цхьа меттиг бу цуьнан, шен цхьа маьӀна ду цуьнан. Амма хьан хӀун Ӏалашо йолуш олуш ду ахь? Хьан муьлха Ӏалашо ю цуьнах? Я декъа Ӏадате, матте марзделла, иштта Ӏадатехь лелош ду ахь иза? ХӀара масал дар кхетийтархьама, и ахь деш долу муьлхха хӀума, и хӀоранна кийча хир долу жоп, ва ялсамане вогӀу, Дела реза во, жоьжахати ца вогӀу деш дац вай деш дерг дерриге, дац хьуна. Дац. Дукхах дерг ала мегар ду, Ӏадате дирзина лелаш хиларна деш ду. Иштта дан дезаш хилар. Ца дахь, чохьчара вуьтур вац, уллерчара вуьтур вац, догӀучара бехк буьллур бу, вукхара цхьаъ эр ду бохуш, деш дерш ду дуккха. Цундела хьан кхидӀа дахарехь нисдан дезарг ду иза. Амма юха а вайна хӀинца коьрта берг мархи бутт бу. ХӀара мархи бутт юкъе кхочуш лаьтта. И чекхбалале Ӏалашо билгал а яьккхи, цу Ӏалашоне кхача гӀорта. ТӀаьхьавицале. ТӀаьхьавицале, сиха катоха цу Ӏалашоне кхача. Ас дош ло хьуна, ас дош хӀун далуш ду, пайхамар хьуна и делла хилча. Хьо бакълуьйш валахь цу хьайн Ӏалашонехь, АллахӀ хьо цу Ӏалашоне кхачор ву хьуна. Баккъалла а хӀокху баттахь, хӀора сарахь жоьжахатенах хьалха буьттуш нах буй хезна хьуна, девзина хьуна. ХӀора сарахь. ХӀора марха доста суьйре тӀеэцча. Баккъал даггара, хьо цу жоьжахатенах хьалха битинчарна юкъахь хила юй хьан Ӏалашо? Хьо баккъал даггара валахьа, ас 100 процент тӀечӀагӀдеш боху хьуна, мархи бутт чекхъенехь, хьо жоьжахатех хьалха битинчарна юкъахь ву. Делахь хьо меттехьа, сан баккъал ю и Ӏалашо матто хьан дийцарх, и чекхдолуш дац. Имма хьан матто хӀун а дийцача, хьуний даллий юкъахь ду. Делахьа юха а айхьа хьо Ӏеха ца вайтархьама аьлча. Баккъал цу жоьжахатенах хьалха битинчарна юкъахь хила хӀокху мархи баттахь хьан Ӏалашо и елахь. Масала, кхин цхьа а хӀума хьуна оьшуш дац АллахӀера, кху баттахь хьуна оьшуш дерг жоьжахатех хьалха витар ду. Баккъал дуй хьуна иза? Нагахь ду ахь бахахьа, тахана муха дахара хьан марха дӀа, тахана хьан де? Муха яхара сийсара хьан буьйса дӀа? Цуьнга хьаьжжий тӀаккха эр ду ахь, и хьо баккъал хьайн Ӏалашо и яра я яцара. Хьан баккъал и Ӏалашо и яра я яцара, тӀаккха йийр ю ахь ойла. Хьан цу хаттаран дала жоп далахьа, дац хьуна, хьуна кхаъ баьккхина бохург. Далахьа, хьан жоп ду-кх цу хаттарна, кхидӀа хьо юьйцу хьалха висахь, хьайн Делаца цхьаьна. ТӀаккха хуур хьуна, цу билгалче хьо кхаьчна ца кхаьчна. И хьан Ӏалашо баккъал даггара хиллехьа, ахьа тӀаккха цу тӀе къахьоьгу. Гиний хьуна кхечу агӀор аьлча? Цхьа машен эца дагадогӀий, масала, стаг ара оьккхий, де буьйса доцуш болх бо. Хьан гулдой ахча оьцу-кх цо иза. Тилпо оьцу цо, хӀусам оьцу цо, я чу верза гӀерташ ву иза. Шен цхьа Ӏалашо ю цуьнан билгалъяьккхина, цу Ӏалашоне кхача къахьоьгу цо букъ сатталц, юха а ца воьрзуш. И ду хьан баккъал Ӏалашо хилар. И ду вай дуьйцург. Баккъал хьан Ӏалашо нагахь елахь, жоьжахатех хьо хьалха витийта кху баттахь. Делера хьуна оьшуш дерг нагахь баккъал и далахьа, тӀаккха сатабе хьайн букъ тӀаккха. Аьтто бу хьуна. ХӀора дийнахь, Дала мел доуьйтучу дийнахь, сарахь, жоьжахатенах хьалха буьтуш нах бу хьуна. Аьтто бу хьуна. Сатабе хьайн букъ. Амма дикка кийра бузош, гай дӀайогӀуьйтуш, вай ялсамани яккхий бен кху ю вай Ӏалашо, жоьжахати ца дахий бен бахарх, и Ӏалашо яц. Вай хӀинца далийна дуьненан хӀуманца масал, хьайн дуьненан хӀуманца йолчу Ӏалашонехь иштта ца Ӏа хьо. Ахь къахьоьгу, хьайн могушалла а цхьаьна дӀалуш, хьайн наб кӀела а юьтуш, хьайн дегӀан лаамаш дӀа а тоттуш, накъосташца долу самукъа а Ӏад дуьтуш, ахь къахьоьгу цу Ӏалашоне кхача. И Ӏалашо ю вай юьйцург. И Ӏалашо нагахь хьан баккъал елахь, кху баттахь, жоьжахатенах хьалха вита, я хьайн къиношна гечдан, я ялсамани кхача, я Дела хьайна реза ван, масане хьайна луъу хила йиш ю хьан Ӏалашо. Хьо нагахь баккъал даггара валахь цу хьайн Ӏалашонца, хьо бакълуьйш валахь, и хьуна АллахӀана юкъахь ду юха. Ас дош ло хьуна, хьо цу Ӏалашоне АллахӀ кхачор ву хьуна. Хьан и баккъал даггара хила елахь и Ӏалашо. Амма и Ӏалашо йоцуш, Ӏадатан иштта, тӀебеана кху дийр ду, коша беана баьлла, дӀа ца текхаш ца волу-кх аьлла кхобуш ахь балахь и мархи бутт, тӀаккха марха кхаьбна аьлла, билгалон хир ю хьуна дӀайиллина. Кхин хьан Ӏалашо хила а ца хилча, хьо мича Ӏалашоне кхаьчна эр ду вай тӀаккха. Цундела Ӏалашо ю хьан хила езаш кху баттахь билгалъяьккхина, цу Ӏалашоне кхача кхин хӀума гуш доцуш, кхин дӀа долчух бӀаьрзавелла, цу Ӏалашоне кхача къа ду ахь хьан ега дезарг. ШолгӀа дакъа ду мархи беттах дӀадоьдург. ХӀинца дӀаболу. И Ӏалашо-м хьан мархи бутт тӀе а балале дуьйна хила езаш яра билгалъяьккхина. Делахь, тӀаьхьа ца висина хьо хӀинца. Хьайн Ӏалашо билгалъяьккхина, цу тӀе къахьега тӀаьхьа ца висина хьо. И хьан Ӏалашоне АллахӀ хьо тӀаккха кхачора а волуш, хьо бакълуьйш цу Ӏалашонехь валахь, деккъа къамелаца а доцуш. Цундела хьайн Ӏалашо билгалъяккхий, хьайна хьалха хаттар хӀоттаде, я хаттар хӀоттаде билгалъяккха Ӏалашо, хӀун оьшу хьуна Делера. ХӀокху мархи баттахь АллахӀера хӀун оьшу хьуна? Иштта нехан марханаш ма кхаба. Эрна марханаш ма кхаба. Хьайна дуьхьал хӀума а йоцуш ма кхаба, эрна ма кӀадве хьо, ма мацве хьо. Ӏалашо билгалъяккха, суна оьшург хӀара ду. Билгалъяккха хьайн Ӏалашо. Я АллахӀ, суна хьоьгара хӀара хӀума оьшу. И муьлхха хӀуманна ницкъ кхочуш ву хьуна. إن الله على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву хьуна и хьан Дела АллахӀ. Цундела мел йоккха и хиларх, и хьайн Ӏалашо билгалъяккхий, со Ӏалашо хӀара ю, суна Делера оьшург хӀара ду хӀокху мархи баттахь. ХӀокху мархи баттахь ас марханаш кхобур ду, ас терахьаш дийр ду, ас хӀара дийр ду, хӀоккхул аццул Къуръан, аццул воккхул тахӀажжуд. Амма цу дерригенах суна оьшуш дерг, дуьхьал суна оьшуш дерг ас иштта ца до уьш, я АллахӀ, суна хьоьгара царна дуьхьал оьшуш дерг хьо реза хилар ду. Со жоьжахатенах я хьалхавитар ду, я сан дерриге къиношна гечдар ду, я со ялсамани чу вахийтар ду, я иштта кхидӀа. Билгалъяккха хьайн Ӏалашо. Эрна марханаш ца кхобуш, эрна хьо кӀадда ца веш. Ӏалашо билгалъяккхий, цу Ӏалашоне кхача къахьега. АллахӀа и реза хилар хуьлу вай Ӏалашо, цу Ӏалашоне кхача цу АллахӀа гӀо дойла вай. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.